Нохчийчуьра 32 шо долу жима стаг зуламан гӀуллакхашна бехке хилар тӀечӀагӀдина еарин дийнахь Венерчу лаьтта кхело. Цунна дуьхьал даьккхина «Имарат Кавказ» тобанан могӀаршкахь оьрсийн эскархошна тӀелетарш кечдар, виъ салти вуьйш. Набахтехь даккха 10 шо хан кхайкхийна цунна. Адвокаташ суьдхойн сацамна латкъам бан дагахь бу. Австрин прокуратуро бехкаш даьхкина кхеле хӀоттийначунна 2008-чу шарера 2013-чу шаре кхаччалц террорхойн организацина юкъахь зуламаш дарна. Талламчаш бахарехь, оьрсийн эскархойн декъана тӀелетта хилла иза 2014-чу шарахь, виъ оьрсийн эскархо вуьйш. Иштта 2013-чу шарахь ша лазийначул тӀаьхьа ГӀалгӀайчу дехьа а ваьлла, цигара шайн пачхьалкхе веана хилла тховкӀело еха и жима стаг, яздо Австрин хаамашкахь. Оццу юкъанна «Ахмат-Арена» стадионехь Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан гӀо лоцуш хӀоттийначу флешмобехь гулдалар хьехархошна тӀедожийна бохуш информаци яьржина социал машанашкахь. Меттигерчу спортан министраллан инициатива хиллера иза, амма шаьш гуьнахь хилар бакъ ца до урхалло. Школин куьйгалхой телефонаш дӀасаетта, кхана «Ахмат-Аренехь» шуьйра флешмоб ю дӀахьош. Спортан министраллера зӀене бевр бу шуьца, маца, мичахь, хӀунда бохучунна шу тӀаьхьакхио, боху шен цӀе ца йовзийтинчо аудио тӀехь. Цо иштта билгалдоккху, массо а масканаш юьйхина хила везаш хилар а, шайца хиъ «Мы семья Караа» тӀеяздина кехаташ хилийта аьлла. Оццу юкъанна спортан министралло тӀе ца дуьту инструкцеш шайгара ю бохург. Тхо тхаьш ду цецдевлла, оха цхьа а хаамаш баржийна бац. Фейк ю иза, тхуна дуьхьал болх бечу наха юкъаяьккхина. Тхуна дагадеана хӀума дац иза, бакъ дац, аьлла министраллехь. Амма бакъ ду, Американ Цхьаьнатоьхна Штатийн пачхьалкхан секретарна Помпео Майкана дуьхьал республикехь санкцеш яьхна ша, цуьнан ерриг чоьташ дӀа а къовлуш аьлла, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀакхайкхор. Цу кепарчу санкцешна юкъавахийтира Вашингтоно хьалхо Кадыров а, цуьнан доьзалера цхьаболу нах а. Накъост Помпео аса хьошалла кхайкхинера. ХӀинца шуна массарна а хозуьйтуш дӀабоху, сан аьтто бац иза кхайкха. Сайн дешнаш юха а оьцуш, вайн республикехь мел йолу массо а кепара санкцеш йоху аса цунна дуьхьал, цуьнан чоьташ дӀа а къовлуш, дӀахьедина Кадыровс Ӏедалхошца дӀахьочу кхеташонехь. Иштта ца кхета Кадыров шен ши йоӀ, хӀусамнана санкцешна юкъаяхийтар. Цхьана хӀуманна со бехке велахь а, нехан цӀен тӀехь йолчу сан шина йоӀа хӀун бехк бу, шайн дех цара стенна луш ду жоп? Сан цӀийнена а хӀун бехк бу? Цхьана а хӀуманна юкъа а ца гӀерташ, политикехь а йоцуш, шен чохь Ӏаш йолу бохуш хеттаршка вуьйлу Нохчийчоьнан куьйгалхо.